episode 4 ampona ka mona naka sirela ka khona pelo ya ka ine tlola mo ke dutseng ka hlora fela batho ha ba ka nthola ntse ke tsila mona ebe jwale ba mpotsa na ke bewa ke mona ke tla bua nnete fela hore ke sitwa hotela pelo ya ka ya fela se ke la ka tsa ho tseba na eo ke moshwela na e ka ba o sa fela antia ke le fela ao le jwalo ke tla tswela pele ka lona le qeba nena ntse ke touta ke bona re tlisa motho setoba ona mona mo ke dutse wa tamela khutsi ya ba le nna ke thotsi a o ntswile monate le mpitsa ao pelo ya ka ya rawa le kelello ya tawa le motouto wa khawa ke dumetse ngaka laola se kitse se a fuma jwale ngwana ka mona khaphatsa ka tsa thewa a isele ha o kgeloa tselenge hore nentse re tsamaya le wena ntwetse re qetetse ke shebena ke leba kae le ha ke sa tsebe na ke tlo fetoa ena a re kopane episode 5